Loron Nasionál Feto la'ós de'it momentu hodi halo selebrasaun ida, maibé mós tempu atu lembra forsa no esperansa feto timoroan sira iha sakrifísiu no kontribuisaun sira iha família no sosiedade. Loron Nasionál Feto ne'ebé hamoris iha loron 3 fulan Novembru, mak tempu hodi hadi'a hanoin kona-ba luta no rezisténsia feto timoroan sira-nian ne'ebé iha tempu prosesu libertasaun nasionál halo sakrifísiu boot hodi sustenta moris, defende direitu no hadi'a futuru sustentável. Loron ida-ne'e la'ós de'it loron festa, maibé momentu reflesaun atu hatene no apresia korajen, determinasaun no kontribuisaun feto sira iha família no iha dezenvolvimentu nasaun. Hanesan feto barak iha área rurál ne'ebé halo esforsu hodi sustenta família liuhusi dalan oioin. Balun halo to'os no negósiu ki'ik, balun fila husi eskola kontinua fa'an sasán iha dalan ninin tanba de'it nesesidade família nian. Augusta Correia, negosiante joven ida ho tinan 30 iha Dili, fahe nia istória katak nia husi foho mai iha kapitál atu kontinua nia estudu iha universidade, maibé tanba de'it nesesidade la sufisiente, mak nia parte deside para nia estudu no kontinua de'it fa'an sasán iha dalan ninin hodi ajuda família no alin sira-nia eskola. Ha'u estudu sekundáriu ha'u remata iha 2015, 2016 ha'u kontinua estudu, mas hanesan nesesidade uma laran hanesan la sustentável, entaun ha'u deside ha'u sai husi be universidade. Depois hanesan osan ladún be ne'e, ladún be sustentável ba ha'u-nia be uma laran, entaun ha'u deside fali sai, hakarak negósiu de'it, bisnis privadu ha'u-nia. Ha'u sai foti fali be modal uitoan, hola fali sigarru pulsa hodi bisnis sustenta família. Daudaun ne'e ami hela iha kos ho alin. Selu be kos ho be hodi nesesidade han loroloron nian. Hodi lori ba foho, lori ba aman. Nune'e iha Loron Nasionál Feto ne'e, Augusta aproveita momentu ne'e atu husu governu hodi tau matan ba feto iha área rurál. Mensajen ba feto maluk sira, liuliu ba feto maluk, feto rurál. Atu rurál iha be munisípiu mós hanesan. Atinje ita-nia objetivu ne'ebé ita iha hakarak, hakarak buka buat ne'ebé di'ak, entaun ita esforsu an para hetan buat ne'ebé ita hakarak. Ha'u rekomenda de'it ba be governu ka estadu atu be tau matan ba feto rurál, kada vez iha be área rurál sira barak mak la asesu ba buat sira edukasaun, ba be negosiante, kada vez iha feto área rurál kada vez sira moe mak barak. Oinsá atu loke sira-nia hanoin para oinsá atu halo mudansa ba ita-nia moris. Ho istória ne'ebé hanesan mós, iha inan feto ida mós fahe nia sentimentu iha realidade ne'ebé nia enfrenta, katak sai feto ne'ebé independente ne'e responsabilidade hodi tau matan oan sira-nia futuru no sustentabilidade família nian. Maske fa'an sasán iha dalan ninin la seguru ba Augusta, maibé inan feto ne'e nafatin iha korajen no forsa, kontinua buka maneira oioin hodi hetan netik rendimentu ruma ba nia família. Hanesan fa'an sasán, fa'an sigarru, estadu wali-kota sira mai hadau mós. Hadau kala ha'u dala tolu. Mós hanesan ha'u debe fali imi-nia osan mak ha'u bisnis fali, hodi fó ba labarik eskola, han, hemu. Ami hanesan panik liu ona. Desde 2006. Tan hanesan ita-nia oan sira eskola, fó ba lia, ita-nia inan-aman bolu mai, mak ita hodi be fa'an. Ami hakarak husu ba governu hanesan ajuda ba ami hanesan kiak. Feto maluk kiak. I para estadu ajuda ami. Hanesan feto buka osan la forsa ona, tenke ser estadu ajuda ami uitoan. Hanesan Augusta no Fernanda, feto sira mostra katak independénsia ekonómika, asesu ba edukasaun no apoiu institusionál mak xave hodi transforma dezafiu sai oportunidade. Husi aldeia to'o sidade, Loron Nasionál Feto Timorense hamoris forsa, korajen no determinasaun feto timoroan ne'ebé loron-loron buka dalan hodi konstrui futuru di'ak ba nia família no sosiedade. Ekipa kobertura, GMN.